Programie Leniowskie TV. Siema! Tak jakby odcinek specjalny, bo będą wiadomości fajne. Takie Dzisiejszym naszym superowym gościem oraz pierwszy jest pan Stefan Stefanowski. To ja! Witamy. Największy przysłaniec, nie? Brawo! No to właśnie, panie Stefanie, a czego się zaczęła pana przygoda z piwuniem? Urodziłem się z piwoniem A gdzie? w szpitalu, Ale gdzie pan piwonia trzymał? W ręcu? w nogu. Znowu trzymał piwonia. Tak, to właśnie, no. No tak, a jak pan poznał panią laskę? O kurde, to byliśmy kiedyś na przyjęciu. Normalnie, byliśmy na przyjęciu, nie? Kurde, poszedłem sobie na balkon, żeby piwonią sobie tam pochwilać trochę. Lubię ciepłe, bo ciepłe niedobre, ale tam dobre, nie? Lubię nawet, nie? Na zimno lepiej. Na zimne lepsze, nie? No tak. Właśnie na zimne lepsze. Tego... Okularów się pani połamały chyba. Gdzie? No trudno. To piwonia, jak ja tak idę sobie kiedyś, nie tak piję sobie, tak wiesz, żeby koper... Kufela w mordę tam dostał, nie? No i tak poszłem na to przyjęcie, nie? Poszłam sobie napić się piwonia na balkonie, patrzę jakaś prycha jest, nie? Co myślę, zagaję, nie? Może coś będzie, nie? No jest laska, no. A gdzie było pierwsze spotkanie państwa? O, w Chociulach, na ulicy Brydla. No. Zapal, nie? No, No kurde, no. Zna. Tak, urodziny moje są był, nie? No. No, fajne byli, tak się było. No właśnie, no. Tak, a skąd pan wziął tego tam takiego, co pan żyje? To jest Felicjan. I ja go... Oj! Piwunio panu wyście. Ja go... Wyście panu piwunio, tym swoją kitką. Co? Wyście to swoją kitką piwunią. Nie powiem skąd go mam, bo pójdę za to do więzienia, jak się przyznam. Więzienia? Do sklepu. Takiego, co się bierze i się nie płaci. Czyli nie powiem, że go ukradłem, bo pójdę do więzienia. Ty pan ukradł. Nie. Tak. Kto panu powiedział? Pan. Pogadam tak. Pan. No dobra, no. No właśnie. Co by tu jeszcze spytać? No, może zapraszamy na reklamę, bo... Co, tak szybko? No. No, nie rozkręciłem się jeszcze. No, No, trudno. dobra, może jeszcze pogadamy. No dobra, no. Co pan lubi szamać? Lubię piwonia. Ale jest, a nie pić. Piwonia zawsze wszędzie. Nie znam, że piwonia od chleba mogą mieć nie trzeba. No. Właśnie. No. Cześć. Takiego Może da naturalne. panu pytanie z mojego podręcznego czegoś. Proszę bardzo. Tylko pójdę po podręczne to. Dobra, poczekam. To taki jest nowy ten. No, pytaj pan. Proszę pana, wie pan, czemu Łosie nie chodzą do kurzej pięty? Nie. No, gdzie obrotowe mają? Nie. Się nie mieszczą. No. Bo kury jedziawią. Dobre. Mam kolczyk. Idę. No, majackie. Tu też bym miała, ale żem i nie zdążył wynieść ze Które sklepu. zęby się pokazują u człowieka na nie, znaczy na właśnie. Nie, rozumiem, nie obcipasa. Które zęby się pokazują u człowieka najpóźniej? Sztuczne! Ale no. I no właśnie. Panie, nie pozwalaj sobie pan. Ty się pan też nie pozwala. Dobra. A, więc że wójt wrócił. No nie. Oglądałem ten odcinek, co wójt szybko wyniósł, sobie patrzę, kurde. No. No. Żydne zapłacił. 5 kurzych dolarów. Dobrze, no to teraz. Niech pomyślę. Wygrana? Nie. A to. Żongliwy. No to zapraszam na reklamę. Tak. Super mega hiper straker pryken pierdemo w morden jeżem fajansiarskie full wypaso jejku o babko nieboszczko co za emocje o jejku mleko krowy Kasi. Musisz je mieć. Świeci w ciemności. Dostępne w 40 kolorach. Przydatne dosłownie do niczego. Sam se wymyśl do czego.
Zapłacisz za to jedyne 394 miliardy 574 biliony 837 miliardów 569 milionów 82 374 kurzych dolarców. Kup teraz. Witamy po reklamach. Reklamy były bardzo ekscytujące. Tak. Właśnie. O ile były, bo nie wiem czy puszczają teraz. No. Właśnie. Właśnie. No to może teraz wręczymy sobie prezenta. To pierwszy. Ja pierwszy byłem taki prezent, że pan jak normalnego użyto, aż by kompletnie się stał. Może niech pan Cały tym krzesłem, więc cały proszę pokazać. Pomaga. Byłem kiedy na koncercie, takim No proszę szybciej. bajeranckiem, że dorwał jednego śpiewającego i ukradłem mu dreda. Aha! Dredy! Panie, Dobra, tak. że oburzę. Poniosło mnie. Proszę dreda brata z wątracha. Świetny, teraz ja. Jak klasa. A, Teraz ja panu. no, o kurde. Rękawiczka. Oj. Spadają dzisiaj. A nie skarpetka. O nie! Co jest kradnie ci To rękawiczka bez palców. To jest rękawiczka na nogę. Idealne. Będzie na moim kapocie. Na kapocie. A co ma dla mojego stworzonka? Nie. To mam Felicjan czy coś chce, no. Dobra, zaraz to już podniesę. Zaraz podniesę. Nie! Dla pana tego. To jest dla pana druga. O! On lubi fajsić po tym czymś. Ho, ho, ho. O! Już się nie przywracaj. Kolejny raz. Odjeżdżał. Tak. Niech pan opowie kawała, to ja spadnę w krzesło. Lepiej nie, bo to wszyscy spadają i to się będzie nudne, nie? Bo to ten... Bardzo złamał rękę. Nie, nieprawda. Prawda. Nie. O, O, dobra, no. dobra. Właśnie. Kurde, widać mi wszystko, co pan nie mówi. Nic. Kurde, no. Co pan ma dziwną brodę taką? No proszę pani. No. Żebym zafarmował brodę. A, dobra, no. No. Niebezpiecznie się znowu robi. Co pan robi? Nie, nie wójt. Co pan robi? Masz pan bukiet w nagrodę. A! No to nie. Dobra, no. Właśnie. Tak, właśnie. Może pan nam opowie jakiego historyja. Jeszcze mówię, jak zem po tego. To jeszcze raz. Jeszcze raz? Jeszcze inną historię. Co na tej grze? Może pan coś nam zaśpiewa. Nie umiem śpiewać. Dobrze. No właśnie. No to co teraz? No może zaproś mnie na wiadomości pana wójta. Nie, występ! Jaki? A, tak, występ. Właśnie, teraz występ takich w tych co od dreda O, można. występ tego. No, tych drodziaków. No, występ braków bądźaków. Właśnie, no, zapraszamy, nie? Fajnie będzie. Użymane są takie, że ojej. Greczkę. Chwilę. Właśnie. Dobra, już pan nie kombinuj, no. Zapraszamy. Tak.